Saoil an tomhais sibh dè an obair a th' againne? Bidh sinn a' cur aodach sònraichte oirnn, mar seo, oir 's e obair salach a th' ann. Bidh sinn ag obair le tòrr bheathaichean, leithid crodh, caoraich, mucan is cearcan. Agus bidh sinn ag obair leis an fhearann, a' fàs biadh agus glasraich. A bheil beachd agad? Tha sin ceart! 'S e tuathanaich a th' annainn. Is tha latha trang romhainn. Thugainn. Ò, glè mhath. A-nis tha an t-àm ann sìol a chur. Dè am bàrr a bhios againn am-bliadhna? Bidh uinneanan, currain, càl agus buntàta againn. Blasta. Ach ciamar a bhios na glasraich a' fàs? Nach eil cuimhne agad? Cuir an sìol dhan talamh, 's thoir uisge dha. Le solas na grèine 's beagan fiodh, sin mar a dh'fhàsas e. Ò, seadh, tha cuimhne agam a-nise. Còmhla. Cuir an sìol dhan talamh, is thoir uisge dha. Le solas na grèine agus beagan feitheamh, sin mar a dh'fhàsas e. Beagan a bharrachd uisge. Sgoinneil! Ach chan eil càil air fàs. An deach sin ceàrr? Och, Beth, feumaidh tu bhith foighidneach. Fàsaidh iad seo às dèidh mìos no dhà, 's bidh iad deiseil as t-samhradh. Ò, uill, 's fheàrr dhuinn cumail oirnn gus an uair sin, ma-thà. 'S e obair chruaidh a th' ann a bhith ag obair air tuathanas, ach gu fortanach, tha caraid agam a bhios taiceil. Seo Alfie, an cù-chaorach. Bidh esan gam chuideachadh le na caoraich. Nach eil sin ceart, Alfie? Tha Alfie gu math, gu math luath nuair a bhios e a' ruith às dèidh nan caorach. Tha e tòrr nas luaithe na mise. 'S e fìor dheagh bhalach a th' ann. Tha mi a' smaointinn gu bheil e airidh air briosgaid. Seo dhut. Ò, beagan fois. Oi! Tha tòrr obair fhathast ri dhèanamh. Siuthad! Ò, bhobh, duilich. Ò. Ah, sin nas fheàrr. Chan eil ach aon rud air fhàgail ri dhèanamh an-diugh. Na caoraich a chunntadh. Aon, dhà, trì. Ò, mo chreach. Cuiridh mise crìoch air seo. Aon, dhà, trì, ceithir.